السلام عليكم, bonjour. Bienvenue à votre TD de physique 1 mécanique du point. Cette vidéo est destinée aux étudiants de première année ST de pôle Ain El Baïda. Dans cette vidéo, on va voir la deuxième série qui est la cinématique du point. كاينين deux exercices, يعني automatiquement on va voir deux vidéos pour la résolution تاع deux exercices. On commence par la première exercice. Dans le système de coordonnées cartésiennes OX, OY de base IJ, on donne X et Y, X égale T moins 2, Y égale T carré moins T. X et Y اللي هما les éléments ou bien les coordonnées تاع repère cartésien. وقلنا في le cours هذو les éléments x, y et z sont des équations horaires du mouvement. يعني automatiquement راهم معادلات زمنية حنلقى فيهم le variable اللي هو le temps الزمن. Bon, la première question, trouver l'équation de la trajectoire. Deuxièmement, donner l'expression du vecteur position OM. Troisièmement, donner l'expression du vecteur vitesse et son module. Quatrièmement, donner l'expression du vecteur accélération gamma et son module gamma. Finalement, trouver l'angle alpha compris entre V et gamma à l'instant t égale à 1 seconde. نذكركم باللي grandeur cinématique كاينين trois هما vecteur position, vecteur vitesse et vecteur gamma. هادو نسميهم les grandeurs cinématiques. La plupart تاع les exercices يدومونديو هادو les grandeurs cinématiques dans différents systèmes de coordonnées cartésiennes, polaires, intrinsèques, cylindriques, sphériques. Bon, on commence par la première question maintenant. L'équation de la trajectoire, on a les données de l'exercice, عطانا x et y. Bien sûr, en fonction de t. Qu'est-ce que ça veut dire équation de la trajectoire? معادلة مسار. المسار automatiquement لازمت لي نكتبو بدلالة ال y وال x اللي هما les coordonnées الإحداثيات، ما تصلحش نكتبو بدلالة الزمن. كتولي عندي معادلة فيها زمن سميها معادلة زمنية. بصح l'équation de trajectoire لازمت لي نكتب y en fonction de x. Donc عندنا هنايا deux équations، لازمت لي نكتب y en fonction de x، يعني الزمن هذا نتخلص منه ونرومبلاسيه بال x، يعني automatiquement حنجبد من هنا t واش يساوي ونرومبلاسيها في ال y. Donc عندنا x égale t moins 2, donc t égale x plus 2. Voilà, t égale x plus 2. Qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? On va remplacer t في y. Remplacer x plus 2 لهنا إلى هنا comme suit. Bon, عندنا لهنا في t remplacer x plus 2 tout puissance carré moins نزيد remplacer x plus 2. Donc نخدم الجداء هذا. Donc عندنا x carré plus 4x plus 4 moins x moins 2. Voilà. Donc عندنا x carré plus 3x plus 2. Donc finalement on trouve c'est écrit sous cette forme y égale x carré plus 3x plus 2. يعني نقدر أنا ندير جدول معطيات ونروح نرسم المسار هذا، وهو بطبيعة الحال هو l'équation de la trajectoire y en fonction de x. On a fini la première question, on passe maintenant à la deuxième question. Donner l'expression du vecteur position OM. D'après le cours, شفنا العبارة تاع le vecteur position في le système ou bien le repère cartésien de base IJK et des éléments X, Y, Z. Mais في l'exercice قيدني أنا غير la base IJ et les éléments X, Y. Déjà عطانا غير X et Y. Donc شعاع الموضع OM tout simplement s'écrit sous cette forme عندنا XI plus YJ. C'est très facile, il suffit de remplacer X ب l'équation تاعها هنا et Y ب l'équation تاعها لهنا. On trouve facilement OM s'écrit sous cette forme. On appelle cette vecteur c'est le vecteur position R ou bien OM égale t moins 2 i plus t carré moins t j. Troisièmement, donner l'expression du vecteur vitesse et son module V. Bon, la même chose. شفنا في le cours العبارة تاع le vecteur vitesse في le cas d'un repère cartésien qui s'écrit sous cette forme. عندنا V égale à VXI plus VYJ plus VZK, mais là نخدمو غير مع X, Y. Donc Vx, Vy sont des composantes du vecteur vitesse. Donc sachant que quoi? Notre vitesse, c'est la dérivée de vecteur position par rapport au temps. يعني automatiquement هو dérivée de x par rapport à t et dérivée de y par rapport à t, bien sûr, et j. يعني vx هي dx sur dt et vy هي la dérivée de y par rapport à dt. يعني باش نلقى le vecteur العبارة تاعو لازمت لي نلقى vx و vy ونرومبلاسيه من له. Donc قلنا vx, c'est la dérivée de x par rapport à dt, يعني نروح نشتق هذه l'équation par rapport au temps, t moins 2, la dérivée تاعها بالنسبة ل t بعد هي 1. Voilà, la même chose pour vy égale dy par rapport à dt. Donc la dérivée تاع هذه العبارة هي 2t ناقص 1. Voilà. Donc qu'est-ce qu'on va faire maintenant? On va remplacer vx و vy في العبارة هذه، نلقى عبارة الشعاع، عبارة شعاع السرعة. Donc voilà, on va remplacer les composantes du vecteur vitesse. On trouve le vecteur vitesse écrit finalement sous cette forme, v égale à i plus 2t moins 1 j. Maintenant, le module de v. حنا على بالنا le module de n'importe quel vecteur, c'est la somme carrée تاع les composantes نتاعو sur la racine. يعني le module de v, tout simplement, هو vx carré plus vy carré plus vz carré، الكل تحت الجذر. Mais هنا vz carré ما كانش في le cas تاع l'exercice هذا. Donc vx, c'est 1 et vy هي 2t moins 1. Donc نرومبلاسي بال 1 و 2t moins 1 ونخدم الجداء هذا. Donc عندنا 1 plus 4t carré moins 4t plus 1. Donc 1 مع 1 ترجع 2. Donc هذا هو le module du vecteur vitesse. Bien sûr, لهنا en fonction du temps، راح نلقاه بدلالة الزمن. علاه؟ لأنه الزمن variable والسرعة تتغير معاه. On a fini maintenant la troisième question. On passe maintenant à la quatrième question. Donnez l'expression du vecteur accélération gamma et son module gamma. La même chose, شفنا في le cours l'expression du vecteur d'accélération. Un vecteur accélération gamma s'écrit sous cette forme, gamma xi plus gamma yj plus gamma zk. La même chose, gamma z ما كانش, donc gamma x ou gamma y. قلنا بلي l'accélération هي la variation instantanée du vecteur vitesse، معناتها gamma هي la dérivée de vx par rapport à dt i plus la dérivée de vy par rapport à dt j. Alors les composantes du vecteur accélération, gamma x, c'est la dérivée de vx par rapport à dt, gamma y, c'est la dérivée de vy par rapport à dt. Donc نروحو نشتقو باش نلقاو gamma x و gamma y. كي نلقاوهم نرومبلاسيوهم هنا ونلقاو عبارة شعاع التسارع. Bon, gamma x, c'est la dérivée de vx par rapport à dt. Vx هنا راهي واحد، donc مشتق واحد zéro. La dérivée de vy par rapport à dt، ها مشتق 2t هي 2 ومشتق الواحد هي zéro، donc تخرج لي 2. Remplacer 0 و 2 لهنا، يعني حيخرج لي gamma égale 2 j. Voilà. هذا le vecteur accélération. Maintenant, le module de gamma. La même chose, كيما le module de V. Le module de gamma s'écrit sous cette forme, c'est gamma x carré plus gamma y carré sur la racine. Gamma x قلنا هي 0 et gamma y, c'est 2. Donc 4 جذر 4 هي 2. Voilà. Gamma, c'est 2. On a fini la quatrième question. On passe maintenant à la dernière question. Trouver l'angle alpha compris entre vecteur V et vecteur gamma à l'instant t égale à 1 seconde. Bon. كي يجيني question يدوموندي مني نلقى الزاوية ou bien l'angle alpha. المحصورة ما بين شعاعين V et gamma ou bien de n'importe quel vecteur. المهم entre deux vecteurs يا إما ندير le produit scalaire يا إما ندير le produit vectoriel على خاطر الزوز فيهم cosinus alpha و sinus alpha وين نقدر نجبد alpha. Mais لهنا il est préférable de choisir le produit scalaire. علاه؟ لأنه plus simple. على خاطر كون خيرو le produit vectoriel ندير ال produit vectoriel وندير ال module نتاعو ونكمل الخدمة. Mais le produit scalaire, il suffit de calculer le produit scalaire نلقى alpha tout simplement. En plus لهنا على بالنا بلي ال vitesse و l'accélération لقيناهم varier en fonction du temps، ولهذا حدد لنا l'exercice عند قداه من الزمن نقدر نحسب الزاوية alpha. قال لي عند اللحظة t égale 1 seconde. On va appliquer ça maintenant. Bon, angle alpha compris entre V et gamma à l'instant t égale à 1 seconde. Bon, قلنا باش نستعملو le produit scalaire ما بين les deux vecteurs هاد. V scalaire gamma égale le module de V fois le module de gamma fois le cosinus en l'angle compris entre V et gamma اللي نرمزولها alpha. Donc cos alpha égale le produit scalaire tout simplement تاع V gamma sur les modules نتاعهم. هنا كي نلقى cos alpha قداه حندير الدالة العكسية ونلقى alpha tout simplement. Alors déjà le module de V et le module de gamma calculيناهم من les questions précédentes. وش بقالي؟ لازمتلي نحسب le produit scalaire V scalaire gamma. Calcul V scalaire gamma. نحط les vecteurs اللي déjà لقيتهم من les questions اللي قبل. لقيت le vecteur vitesse s'écrit sous cette forme et le vecteur gamma s'écrit sous cette forme. Donc ندير le produit scalaire بيناتهم. يعني شعاع هذا scalaire هذا. Voilà. I scalaire j 0 تروح تبقى لي 2 t ناقص 1 j scalaire 2 j، وقلنا j scalaire j 1، donc تبقى لي هذه في 2. هذه هي العبارة تاع le produit scalaire V gamma. تلاحظوا بلي راهو متعلق الآن بالزمن. Donc نروحو عند اللحظة t 1 égale 1 seconde، نحط les données بحذايا. قلنا le produit scalaire هذا لقيناه 2 fois 2 t moins 0. Le module de V لقيناه من la question اللي قبل، لقيناه la racine de 4 t carré moins 4 t plus 2. La même chose pour le module de gamma لقيناها 2. Alors واش ندير؟ حنحسب هادو عند اللحظة t égale 1 seconde باش نلقى cosinus alpha. نبدا ب le produit scalaire. هنا ن remplacer ال 1، حتبقى لي 2 moins 1 c'est 1، donc c'est 2. حن remplacer t بال 1، 4 ناقص 4 0، donc c'est la racine 2. هذه la vitesse. هنايا gamma ما عنديش واش ن remplacer، donc directement 2. Donc هادو les données حن remplacer هم في العبارة تاع cos alpha باش نلقاها قداه. Voilà، عندنا 2 sur la racine 2 fois 2، 2 تروح مع 2 تبقى لي 1 sur la racine 2. نتخلص من الجذر في المقام ونضرب في المرافق، donc ترجع لي جذر 2 على 2. حندير دركا arc cosinus la racine 2 sur 2 بال calculatrice، نلقى alpha c'est 45 degrés. Bon, on a fini la première exercice. C'est un exercice très simple. J'espère que cette vidéo est claire pour vous. Merci pour votre attention. À vidéo prochaine. Salam.